Are you okay? Ma', píisko le kimeno', tu chaj in bak'il. Bultsole' mix máak oksaj óoltiken. Tu chaj. A dead man took your dice. Are you sure you didn't lose them? Juum. Jach ka'asanech je'ex uláak'o'obo'. I'm sorry. You're right. I'll tell you what. I'll pay very close attention, and if I see Pisco the Dead, I'll ask for your dice back. Jach jaaj, ka oksaj óoltiken. It wouldn't be the first time the dead seemed to speak to me. Máaxech teech? Kaláanbil u ixetail Unuratu. Ma' jach náatsik a báaj yiknal le u ajbaatelilo'ob Báalam. Mantats jach táan u yiliko'ob yóoksal wa yaan ba'ax ku xóolal. Ts'o'okole' mina'an u cha'iko'ob óotsilil. Yaan teech wa talamil? Ts'o'ok in wa'alik teech ka beetik. Le máax tojolchinta'ano'obo' ku káajal u tuukul le yuumtsilo'obo'. Tsa'anten jump'éel chíikul. Ba'ax ku yúuchul teech? Yéet séeb ka tuukul. Je'el uts. Kaláant a beetik. Yuumtsilo'obe' tu túuxta'ak óotsil máako'ob ka'ansaj. Ba'ale' ma' ya'ab ku yu'ubik táanil. Bix je'el in wantiko'obe'? Are you Pisco the Dead? Ku páaktal a wiken? Tak túun kan chaj máax paktal ilik Pisco. Kimene'ex xan ixik? No. So you are Pisco the Dead. Pisco, u ko'os le yuumtsilo'obo'. I'm Lara. Lara, jump'éel jaatsuts kaabal. Lara? Ma' kimenechi'. Neither are you. Way, bey, yanil in kimesaj tin paalile'. Le beetike' bisa'ab in wits yéetel le nu'ukbesajo'. Ts'o'okes a bij. Ba'ale'. But you survived. Chéen in wíinkilal. Kimenen uti'al in láak'tsilo'ob yéetel in éetailo'ob. Kin kuxtal yéetel le takunesaj ku p'atal teno'. I met a boy who says Pisco stole his dice. Taki', leti' ka kaak ba'ax jump'éel báaxal ka túun tin náajaltaj. Ma' ya'abal yaan teni'. Ba'ale' yéetel u tsoolal tin náajaltik le bak'il buulo'. What's the game? Tsikbalnen yéetel jo'otúul tojolchinta'an máako'ob. U u'uy a wu'uy u yi'itsatil yéetel a'alten ba'axten che'ej taki'. Bey túuno', kin ts'íik teech le bak'il buulo'obo'. I can do that. Hello. Bix a beel, ixik? Jela'an in wilik juntúul ich súulul ko'olel waye'. Pisco sent me to speak with you. Aj, Pisco. Uts u lúubul teen. You've seen other outsiders. Chéen juntúul, kichkelem kaachil. Uts yéetel yutsil máak. Éet yakuntabaj. Ba'ale' jump'éel yakunaj ma' unaji'. Ma' kaamben ku ya'alik. U múuch'kil ich ku nesajil Kukulcán. That's awful. I'm sorry. Pa'aten kíimil, kaxen te' puuko'. Tu óoxp'éel k'iinile' tin kanaj le kíimilo'. Le túun ka tu kaxten le súulul máako', tu wáachen yéetel tu tsaken. Who was he? Ma' in wojel bix u k'aaba'i'. Ts'o'ok u máan ya'ab ja'ab, ba'ale' kexi' ka in ka'ayile', yaan kin bin xíimbal te' puukubo' tu'ux yaan u k'u'ul le cóndor. Ts'o'ole' kin molik kupkumo'ob, beyo' ku páajtal u káajal teen. That's a remarkable story. Thank you for trusting me with it. Níib óolal yo'olal a wu'uyiken, xi'ik. Bejla'e' jela'an bix in táan óoltik ich xeel. Hello. Are you one of the outcasts? Bey xi'ik, Chaska. I'm Lara. Pisco sent me. Pisco le kimene', tu túuxtech waye', ch'éejeltabech ti' u báaxalil paatoli'? No, a boy Taki lost his dice. I'm trying to win them back for him. Pisco wanted me to talk to all those who've been cast out before he gives them back to me. Jela'an in wilik ma' tu yóotaj báaxal ta wéetel yo'olali'. He is. A, ma'alob, chéen ku páajtal in wa'alik teche', toj óolchinta'aben je'el bix Pisco, luk'esa'ab ten meyaj yéetel tséelkuneksa'aben. Ba'ale' ma' yo'ol jump'éel loobilil, yo'ol jump'éel ba'al tin beetaj yéetel je'el in ka'abéetike'. What happened? Techi' yaan a paalal? No. Mix teen, ma' uts óolta'aben tumen ich xeel. Ba'ale' in xunáalile' anchaj óoxtúul u paalal ts'o'ole' ten u x'a'ansajil tu óoxtúulil. In yaamo'ob bey in ti'alo'obe', ba'ale' tséelkuneksa'aben. What did you do? Ookolen, Lara. What did you steal? Jump'éel lechk'alil jade. Why? Ka ya'alaj le u tuupilo' tu yilaj le lech kaaj ka bino'on k xíimbal juntúul le tail. Tu cha'aj yaan ka'ach u chuukul, yaan ka'ach u toj óolchinta'al. Ts'o'ole' chéen chan chuupal, tin wa'alaje' ten cha'ej. In xunáanile' tu jan páaytaj ten le lechk'alo', tu puchaj lu'um ka xi'ikij, toj óolchinta'aben yo'ol lelo'. I'm so sorry. Ma' u lúubul a wóol tin wóolal. Wa ka ka'abéetchajke' je'el in ka'abéetike'. Ka ya'alaj tu cha'aj unaj ts'o'ole', bejla'e' uts kuxlik. Tene' bejla'e' u chuuyen ich xeel je'el bix u ka'ansilen in naje'. In ka ya'alaj yaan kin kutal u xíimbalten. Thank you for sharing that, Chaska. Kiara was lucky to have you. Xi'ik teech utsil, xi'ik. Ko'ox. In watanej jach k'oja'an. Bix a beel, xi'ik? Jach uts. Leti' túun ka tu bisaj. Tumen ma' wa ta wilikeni'? Le óolal túun ku ya'ala'al ti'. Ma' leti' le ja'abo'ob le juntúul sak. Hello. Are you an outcast? Bey xiik, bix a beel? I heard you talking about a white capybara. Way, ma' chéen jump'éeli', u jaajile' ya'ab yani'. Pisco sent me to speak to all those who are cast out. You're a hunter. Mejen bejla'o', ka'ach kolnáalen, ba'ale' ma' u yuumilen le kuxtal beyo'. Jela'an in wu'uyik in báaj, ku náakal in wóol yéetel buka'aj ba'alo'ob unaj, ka'ach in beetik yéetel ba'axo'ob ku pa'atik in kuxkabaalil ka in beetej. Ts'o'oke' tin páataj kaaj, tin kaxtaj in beel. And a white capybara was responsible. Ma', ixiik, jun múuch', jump'éel áakabe' ok'ob janal tin kool, tu péepe'echato'ob tuláakal, mix ba'al tin beetaj, chéen tin wilajo'ob, tin tuklaj túune', jun múuch' capibaraob, tuláakal sako'ob. Kux túun ka in ts'ono'obe', kux túun ka jáawak in meyaj ti' kaaxe'? So you did it. Jump'éel ba'al jach uts tu beetaj ten tin kuxtal, in yuume' tu tóokaj ten tuláakal, tu ts'áaj le paasil ti' in kiko', ba'ale' ma' kux in aljeni'. Bejla'e' ajts'onen, sak Paimo u ya'ala'al ten. Thank you for the entertaining story, Paimo. Níib óolal, ixiik. Jach beyo', Paimo. Ba'ale' ku witso'obe' ka jano'ob ka'ach. U'uye', u'uye'. U'uye', u'uye'. Ku ya'ala'al le jach tuutsil máaken ma' oksaj. Hello. Pisco sent me. Jach jaaj. Did you say you were cast out for lying? Ma' ixiik, tojolchinta'aben yo'ol in wa'alik u jaajil. Chéen leti' in kebano'. What happened? Unaj in wa'alik ma' in wil mix juntúul ix chu'ulul ko'oleli', mix máak okesaj óoltik u jaajil, mix bik'in úuchij. What outsiders? Bux u no'oko'ob ts'o'ok le jela'an nu'ukul ba'ate'elan yaan ti'ob, ku ta'akiko'ob kantun. Tin walaj ti' le múuch' kilechkunesajil yo'olal kantun yéetel tsu'ulul máako'obo'. Tojolchinta'aben yo'ol tuusnajen. Tuus le kantuno' ti'al leti'ob. Jump'éel k'iine' yaan u yila'al u ka'ap'éelakil le múuch' kilichkunesajilo'. So what do you do now? Tuláakal luk'esa'ab ten ixiik, in kúuchil in páajtalil, in kaaba', ba'ale' bey unaj u yúuchulo', yo'ol in wilik mina'an ba'al in beelal. And you found one? Bey, ikil in kanáantik le máanilo' tin wáantik le kíintsil makuchuko', u chi'ibal ix ajaw Unuratu u jaajal jala'achilo'ob Paititi. Ma' le u kilichkunesajil Kukulcán. Tuláakal ba'ax kin wilik, kin wu'uyik yéetel tuláakal ba'ax in wojele' ti'al in wáantik le kuxul ba'ate'elo'. A worthy cause. Kin túuxtik máako'ob óoltik le kantun suuk u taalesik le tsu'ulul máako'obo'. Mantats' ku p'áatiko'ob jump'éelil u kúuchil. Sounds like you're making a difference in a lot of people's lives. Thank you for sharing. It was nice talking with you. Bey xan ti' teen, in xiik. Bejla'e' yaan k bin Chuuk. Bey, ba'ale' táan k yaan. Ko'ox, unam. Xan ka xi'ikech. Ba'ax ku yúuchul teech? Ti' jump'éel k'iin jach yaan meyaj. Yéet séek a tuukul. Yaknak a pool. Way. Pil a wich. Xan ka xi'ikech. Ma' unaj u yúuchul ka'ach. Can't figure out the dialect. I must be missing something. Ti' teen yaan chajij. Taakech a wil ba'axo'ob ki. Hello. Bix a beel, teech Lara, ¿máasa'? Pisco túuxt teech. He did. Morika, ts'o'ok ka teen in wu'uyik a k'aaba' bejla'e', Lara. Le ajkilichkunesajo'obo' ku ya'aliko'ob a k'aaba'. Teech káajes le sáaskunajesilo'. Teech kaxt u je'ek'alabchaj che'el. I am. Ma' a wu'uyik a báa jela'anil. Yanili' u yúuchul le miso'. Unaj k jets'ik. Ka páatal te' beya' wa k jeel chúunul. That's not an easy decision. Ta wu'uyaj Rimac? U yéeya'al u beel yokol kaab. Ma' chéen cha'abili'. Leti'e' uts u lúubul teen. Bey, Lara, ma' chéen cha'abili'. Wa ku jets'ik u kilichkunajil Kukulcán, ku palistik tuláakalo'on yéetel yaan u ya'ala'al le yóol u kanáantiko'on. ¿Ma' wa beyi' Rimac? Leti'e' óoli' ma' tu táan. Le kilichkunajilo' ku beetiko'ob tumen sakajo'ob. Fear of what? Sajak ti' ba'ax yaan táankabil ti' kéexel. Ba'ale' ti' ba'axo'ob sajak táankabile' yaan xan wáay ichilo'one'. Le kuxtambalo' leti' le sajakilo', ma' le kéexelo', tumen lelo' mantats' ku yúuchul. Tu ka'atéen náayal in wóol Rimac. Le xunáan míin u kaat u máan wa ba'ax uti'al u meyaj ti' ich u kaxan. Ki'iki' k óoltej. Yutsul ki'iki' k óoltej níib óolal. Ki'iki' k óol níib óolal. Yutsul k'iin ki'iki' k óoltej. Yutsul k'iin níib óolal. Ki'iki' k óol. Yutsul k'iin níib óolal. Yutsul k'iin níib óolal. Ki'iki' k óol níib óolal. Ki'iki' k óoltej. Yutsul k'iin. Ki'iki' k óoltej. Yutsulkin, ki'ikik óoltej. Yutsul, ki'ikik óoltej. Yutsulkin, ki'ikik óoltej. Níib óolal. Ki'ikik. Taakech a wilen wa yaan uláak' wáabax ka beet teech. Le úuchben tsikbalo'. Ku ya'alike' le bin, le u anillo, le juntúul lobo ku kaláantik le taak'ino', ba'ale' ts'o'ok in kaxantik tuláakal tu'uxe', ma' béey chakak in kaxantike'obi'. Pisco? Ts'o'ok a tsikbal yéetelo'ob maasa'? I have. Ba'ale' láayli' ma' a na'ate'. They all had hope. Yaan a ts'áaik u jaajil a wóol wa a k'áat a náajalt le báaxalo', láaj. Ma' chéen láab óolali', tuláakal le tojol chinta'abo'obo' táan u jok'olo'ob táanil tu túumben kuxtalo'ob, kex beyo'. Even you, Pisco. Bey, teno' jach ma'alob aj báaxalil patoli' way Paititi', ma'alob ti' le kimena'. Not bad at all. Bix túun tu ka'atéen, ba'ax ta kanaj? I learned that sacrifice can make your life better. That you shouldn't be constrained by the legacy of your family. You can find your own path. Love is stronger than death, and you need to believe in something greater than yourself. But ultimately, you can't control everything. It's what you make of your situation that defines you. Jach bey, Lara, jach jéechel ta wóol ma' kimenechi'. Tak in yéet kin tuklike' tu petaj le bak'il bulo'obo' tumen mina'an chaj kin táaktik. Ba'ale' ma' leti' le jach in níik' le bak'il bulo'obo', beetik u náajal máako' u íitsatil pool le aj báaxalo'. I see that now. Ba'ax ka tuklik yo'olal xjaatkunsa'an Moreka? She was expecting me. She seemed to know quite a bit about me. Leti'e' ya'ab bajal u yojel ixi'ik. Tu kúuchil u koonole' ya'ab jaats uts nukulo'ob yaani'. Nukulo'ob chéen yuumtsilo'ob kajotmajil. I saw. Tu ts'áaj teech uts tumen kula'an. Leti'e' suuk u jóok'ol Paititi' ikil u bin u cha' xokil u koonol. She seemed the most optimistic. Bey leti'. Paititi yaan to'on jump'éel tuukul. Juntúul máake' leti' beetik u beel. Ma' tu béeytal k yéeyik ba'axo'ob ku núuchul. Chéen le ba'alo'ob k beetiko'. Jump'éel ba'al unaj u kanik Taki. Jach ma'alob. Thank you, Pisco. I'll bring the dice back to Taki. Pilawich. Ba'ax le je'el beya'? Ma'alob. Ma'alob. Ma' beetik ten loob. Yumpit chulachal. I found your dice, Taki. Way, níib óolal. Didn't you say Pisco stole your dice? Tuláakal máak u yojel Pisco ku yokol. According to him, you wanted to play a game and you lost. Ma' tu cha'ik in kaaba'axal. U láak' juntéen ka chéen ts'o'ok in náajale'. Pisco wanted you to know. Ma' leti' le u pu'ulul le báakil bul beetik u náajal máako', u yitsatil pool beetik. Bejla'e' kéen súutuk in báakil bulo'ob ku páajtal in túuntaj. Níib óolal tu ka'atéen in xiik'.